بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Sslam Ṛebbi fell-awen, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum. Yebɛed fell-awen, fell-aneɣ lehmum, ad ken-iṣṣer Ṛebbi ddunit laxert, yeṣṣer-aɣ, ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nwen, tameddit-nneɣ, tameddit taseɛdit, tamerbuḥt, ncallah. Ass-agi ad nebdu, nesta'nif, yeɛni ad nkemmel lḥalaqat i nebda في شرح القواعد الفقهية من خلال كتاب مهم جدا، اللي هو كتاب إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي. Aytmaten, ad ken-smektiɣ belli taktabt-agi si tregwa timeqqranin n tmussni, si tregwa timeqqranin timerkantiyin n tmussni. هذا الكتاب سفر مهم، له مكانته العلمية بين جميع كتب القواعد الفقهية عند جميع المدارس الفقهية قاطبة. كتاب له وزنه، له خصائصه، yesɛa lxaṣa'iṣ-ines yelhan mliḥ. Am akken d-necreḥ di ddurus-nni iɛeddan, u mazal, ncallah, ad nkemmel akka ɣer zdat. Idan, ass-agi, ad nebdu, ncallah, في المجلس الخامس, tigad-agi, القواعد في حدود الوقت المتاح. Lqaɛida tamezwarut: إعمال الكلام أولى neɣ أجدر neɣ أحق من إهماله. Dagi, لابد من البيان. Tamezwarut, lqaɛida-agi ɣer tesɛa الأهمية, axaṭer tcudd s awal, يعني ارتبطت بالكلمة، بالكلام، بالقول. إعمال الكلام، hder f awal, الكلام. الكلمة، بلا ما نكشم دي التفاصيل، هي حروف، هي أصوات، هي tagi meɛrufa. I d aɣ-ihemmen ad d-nini belli awal di ccreɛ yesɛa azal. Ayɣer? Axaṭer لكل قول أثر. Yal awal yesɛa later. Ma d-tiniḍ akka, amek ara yili later? الله أعلم. لكل قول أثر. Yezmer ad yili wawal, ad xedmen s-yes leɛqed. Ad s-tiniḍ i yiwen, sekru-yi taḥanut. Ad k-yini, qebleɣ, sekreɣ-ak-tt, 2 imelyunen i waggur, wa ad d-tefkeḍ l'avance 6 cchur, lmudda ɛamayen. Tenniḍ-as qebleɣ, dayen, ifra ccɣel. Tesɛam 10 les secondes, yettwaxdem lkunṭra. Yettwaxdem lkunṭra. العقد قد تم. Wagi isem-is leɛqed-agi, عقد الإجارة, neɣ عقد الإيجار. Location, nemsefham. D acu yellan? Awal amezwaru d الإيجاب, mbeɛd ad akken yusa-d القبول, mbeɛd lqabil-nni yefka-d معلومات أو شروط إضافية تعد في حكم الإيجاب، وبعدين الطرف الأول الذي كان موجبا، صاحب الإيجاب الأول، صار قابلا موافقا لمضمون الكلام، اتفق الجميع. Msefhamen dayen. D acu yeḍran dagi? Txedmem leɛqed. Yallah, ad yebdu ukerray-nni, ad ikcem ar tḥanut-ik, d akerray. Tura ak-iniɣ, هذا العقد yeḍra s wawal. S wawal. هل هو صحيح؟ الجواب صحيح. عقد شرعي مرتب لآثاره الشرعية، لأنه تم عن طريق اقتران الإيجاب مع القبول. والتطابق التام في المضامين، إذن انتهى الأمر، المسألة محسومة. العقد يرتب آثاره من لحظة الاقتران، تتغير المراكز، خلاص، ad yuɣal winna مستأجر، d akerray, winna nniḍen مؤجر، winna yessekran. Tefra. السؤال المطروح: i lkaɣeḍ anda yella? Lkaɣeḍ-agi ur t-neḥwaǧ ara akk. Ccariɛa d-qqar ur neḥwaǧ ara lkaɣeḍ. لماذا؟ Ayɣer? لأن القاعدة الفقهية d-qqar: الأصل في العقود اللفظ. D awal. الأصل في العقود d awal. Ansi d-wwin akk lumuṛ-agi? Seg wawal n Ṛebbi. Ṛebbi yenna di Lqur'an, مثلا، في سورة ق، الآية 18: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Illa Ṛebbi gar-awen. Dayen, yeffeɣ-d wawal, dayen. Nemsefham. Akk lɛuqud akka akk yeḍran yakk. Lɛuqud n ttijara, lɛuqud n tfellaḥt, lɛuqud n zzawaj. Même zik ur xeddmen ara ulac lkaɣeḍ. Ulac lkaɣeḍ. Surtout di lweqt n ttawra, dɣa ulac akk lekwaɣeḍ. Di lweqt n liḥtilal, wasmi d-tekcem Fransa, ulac. Ayɣer? Présumé, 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 baɛd listiqlal. Ayɣer? Axaṭer akka, amjahed deg udrar, ad iruḥ ɣer lidara, ad imarki lɛeqd-is. Amek netta yettḥarab Fransa, ad iruḥ ad, ṣafi, d ayen imi di 63, teffeɣ-d la loi, ad d-qqar a lɣaci, ruḥ ad txedmem lɛuqud-nwen, wa d-qqar même la filiation, nnasab. Mbeɛd yeḍra kullec, d lqanun i d-yeffɣen, a s-iqqar ruḥ ad tmarkim. Mbeɛd par voie de justice. Yeɛni par jugement. Même la loi après teffeɣ-d di 84, cḥal snin baɛd listiqlal, 22 sna, tufa tusa-d l'article 22, 22, ad d-qqar ruḥet ad tseǧǧlem lekwaɣeḍ-nwen, zzwaǧ-nwen, xaṭer isem-is zzwaǧ muɣfel, walakin par voie de justice. Dagi llant les procédures, bien sûr, llant. Tigi dagi akk ayɣer? D tagi d ccariɛa. Ccariɛa-nneɣ telha mliḥ. D'ailleurs, ma bdiɣ-d lqawanin, ama nebder-d aṭas n lqawanin, obligé. Xaṭer kan qqimeɣ kan di lfiqh weḥd-s. Bɣiɣ la mise à jour, الإخوة والأخوات المتابعين والمتابعات، باش يكون عندهم حتى ثقافة قانونية، باش يعرفوا أصول هذه التقنينات، هذه القوانين، لأن العديد منها مرجعها يعني إلى الشريعة الإسلامية. طيب، صافي tura, aql-aɣ di zzman ilaq lkaɣeḍ. Macahu. Zzman i ibeddlen. Wama zik zzenzen timura, tiferkiwin, tamazirt n wadda, tin ufella, akal-nni inek. Tezzenzeḍ-t i wayeḍ. Aseggas-a tikrez netta, iffeɣ lexbar belli dayen, keččini iffeɣ-ak afus. Akal ibeddel imawlan, u lɣaci ttaken lqima i lɛuqud s tɛerfit. Ah, ɛla balek leflani izzenz akal-nni si leflani. Dayen, ad k-walin ad tkerzeḍ, ulac wakin acu k-id-yewwin, daɣen netta yessufeɣ lexbar. Bita di tfamilt-is belli zzenzeɣ, dayen. Mafhum? Akka i teḍra. Balak ma nniɣ-d awal-agi bac ad d-iniɣ, tura mi nesɛa lekwaɣeḍ i nettsufri. Tura la souffrance, tura i tella. Zik ad tsekreḍ taḥanut s wawal, mi d-yewweḍ lweqt ad yeffeɣ. Ma yeḥwaǧ zzyada, kini rnu aggur, rnu icehrayen. Tura non, ad txedmeḍ contrat de location, ɛaqd ijar, ad d-yaweḍ lweqt ad yeffeɣ, ur yetteffeɣ ara. Ur k-yeɛjib ara lḥal, kini atan ubalṭu aberkan. Ruḥ la justice. Ruḥ la justice. Ssufeɣ-d le jugement. Tella ṣṣiɣa tenfidya ila kullec. Ad d-truḥeḍ ur yetteffeɣ ara, kini ma nexreǧ. D acu ad txedmeḍ? Ruḥ awi-d l'huissier. L'huissier kini ur yetteffeɣ ara. L'huissier ad yexdem kan lkaɣeḍ. Meḥḍer limtinaɛ, belli leflani yugi ad yeffeɣ, malgré le jugement. Mbeɛd ruḥ, mazal-ak ccɣel, ah? Ad truḥeḍ ɣer le procureur de la République. Bac ad issufeɣ ttesxira, isem-is la force publique, lquwa lɛumumiya. Ruḥ s leɛqel-ik, mazal, ha? Mafhum? Ur bɣiɣ ara, lukan fetḥeɣ ddusi-agi, twalam ani ur newweḍ? Ṣafi, u mazal lakin ttiqa f lwathiqa. Ini-as ruḥ kan s leɛqel-ik, i leɛnayt-ik. Ma rẓent les valeurs, ulac la lwathiqa la walu. Ttiqa mačči din i tella. Ttiqa di lxuf n Rebbi. Argaz yettwaṭṭaf seg yiles, win yettḥezziben, yettmeyyizen, yettsetḥi. Sin di lɛib. Asi tigad-agi akk ma kecment-d akk les valeurs-agi. Ah, dinna, naɛam. Ɣas ad yili lkaɣeḍ, ad d-yernu d zzyada. Nezmer ad s-nsemmi ccɣel d l'option, d zzyada. Ayen i d-nniɣ akka, d ayen i teẓram yakk. Walakin bac kan ad ndawi leǧruḥ-nneɣ, ad nessufeɣ une conclusion, xulaṣa. Ad nini, الأصل في إبرام العقود القول أو الأقوال، ولكن لا حرج من توثيق العقود. D aya, توثيق العقود. Anda d-yusa wawal-agi? Yusa-d deg yiwen n lmeṣder di ccariɛa, isem-is المصلحة المرسلة. Ha-t-a umkan-is. Ṣafi teddez, tefrez. إعمال الكلام أولى من إهماله. معنى أجدر. الكلام، الأصل أنه يفهم حقيقة لا مجازا. Tura daɣen nekcem deg wayen nniḍen. Illa lḥaqiqa, tella lmajaz. Di mkul ci. الحقيقة والمجاز. Ad d-teffeɣ yiwet lqaɛida nniḍen, acu d-tella? الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز. Tagi, قاعدة فرعية من قاعدة كبيرة، isem-is إعمال الكلام أولى من إهماله، أجدر وأحق. Mi d-nessufeɣ ifurkawen, lfuruɛ, ad d-nessufeɣ lqaɛida-agi. الأصل في الكلام الحقيقة لا المجاز. Mi tikwal aɣ-iḥettem lḥal ad nruḥ lmajaz. Tikwal. Ad d-awiɣ cwiya s teqbaylit, s taɛrabt, s teqbaylit. Ad d-awiɣ lamtila sya u sya. يلا، قال الشاعر: لساني صارم لا عيب فيه، وبحري لا تكدره الدلاء. Ccaɛir yebɣa ad icekkeṛ iman-is. Akka, ccuɛara, d-ihḍer f cciɛr-is, isefra-ines, yeɛni, yenna-k: بحري لا تكدره الدلاء. بحري. Acu ma lebḥer? Kečč tesɛiḍ lebḥer. Ad tettmeslayeḍ f usefru neɣ f lebḥer? Sefhem-aɣ-d. Tura ma neṭṭef حقيقة الكلام d lebḥer, nekkni nefhem acu lmeɛna-s lebḥer. Ma k-iniɣ lebḥer, meɛna d lebḥer. Mačči d lbir, mačči d asif, mačči d iɣẓer. Wellah ma zemreɣ ad terjmeɣ s taɛrabt wigi, semḥet-iyi. Iɣẓer. Ma yi-tɛiwnem, ɛiwnet-iyi. Xaṭer d nekk branchiɣ. Yallah. Asif, lwad, nnehr. Iɣẓer. نعم؟ الغدير. شكرا. أمذون. حوض، حوض الماء. إلى آخره. معليش. Tura, ṣafi, kul nemsefham. إذا تحدثنا بالعربية اتفقنا. نميز بين البحر والنهر والبئر والمحيط، نميز. Ma nehder s teqbaylit, nferreq ger lebḥer, asif, amdun, iɣẓer, lɛinṣer, targa, tedduḍ. Yaxi nemsefham? I leɛnaya n Rebbi, amexluq-agi ak-iqqar: وبحري لا تكدره الدلاء. الدلاء مفردها دلو, abidun. D acu nefhem tura dagi? Lḥaqiqa ɣer lmajaz. Iban iǧǧa lḥaqiqa wagi, iruḥ ɣer lmajaz. Ibɣa ad d-yini isefra-inu am lebḥer. Am lebḥer, ur izmir yiwen ad ten-isluɣ. Aya. Tcekkir iman-is, ad t-iɛin Rebbi. Xaṭer ma teṭṭfeḍ abidun, ur tezmireḍ ara ad tesluɣeḍ lebḥer s ubidun. Lbabur ur t-isluɣ ara. Amek ad t-isluɣ ubidun? Nefhem lmaɛani. D acu yeḍran dagi? رحنا لم نطبق القاعدة الفرعية الأولى، اللي هو الأصل في الكلام الحقيقة. Lukan nṭebbeq tagi, d lmuḥal ad nefhem d acu yeqsed ccaɛir-agi, amedyaz. لا نفهم. Ad nruḥ القاعدة الفرعية الثانية، d acu d-nenna? إذا تعذرت الحقيقة يصار إلى الأصل، إلى المجاز. Uf, الحمد لله. Nufa tawwurt. إذا تعذرت الحقيقة، تعذرت. Yeɛni, ur nezmir ara ad nefhem ameslay-agi عن طريق المعنى الحقيقي للكلمة. لا نستوعب الكلام. Ad d-iniɣ acu d-yenna wayeḍ. Wagi d Ḥessan ben Thabit. Ad uɣaleɣ ɣer Lmutanabbi. Lmutanabbi, dɣa winna yenna-yas susmet yakk. Yenna-yas: أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم. Yeqqar nekkini s isefra-inu, aderɣal ad t-id-iɣer, win akken iɛuẓẓgen ad isel. D lmuḥal. Aderɣal ur yettwali, aɛeẓẓug ur isell. Ṣafi, lḥaqiqa, tigwa tɛeddi lqaɛida-agi. Dɣa nruḥ s ayen nniḍen. إذا تعذرت الحقيقة يصار إلى المجاز. Bimeɛna, bac kan ad nefhem belli ad iqqar cciɛr-inu qawi. Daya. شعره قوي، yeqwa mliḥ. D aya kan. Nemsefham? Ad nruḥ ɣer teqbaylit, dɣa ad nawi cwiya. Ad k-iniɣ, d awal akken ɣas nenna-t-id ad s-d-nɛiwed, ulac uɣilif, ad ak-iniɣ, yettban usigna s tekkat. Ha. Yiweḍ-d yiwen, yesɛedda lbak, yexṣer. Akin, wellah, a leflani yexṣer lbak. Yexṣer lbak. Kečč acu as-tiniḍ? Yettban usigna s tekkat. Tura, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yeɛni? Asigna, thedder f lbak, kečč aql-ik deg usigna. Ṣafi, lḥaqiqa? Non. الأصل في الكلام الحقيقة. Walakin ma tfehmeḍ, di lḥaqiqa teṭṭfeḍ kan lemtel-agi, ad tcuddeḍ kan s asigna, d aya. Asigna, ma yeččur, ad d-ifk lehwa. Ad d-ifk aman, d aya. Ameɛna, aw lmeɛna-is, d ayen nniḍen, ilaq ad truḥeḍ ɣer lmajaz. Akin ur tefhimeḍ ara, si wellah ma fehmeɣ. Akin irju, iger n ṣṣaba meɛqul. Da, a sidi ur fhimeɣ ara amezwaru, tiwiḍ-iyi-d wis sin. Telliḍ deg igenni, tuɣaleḍ ɣer lqaɛa. Iger n ṣṣaba meɛqul. Ma yeṭṭef iger n ṣṣaba meɛqul, ifellaḥen yessnen ad iwali iger, akin i wagi yesɛa ṣṣaba, Allah ibarek, ad d-yefk lxir, ad d-yefk nneɛma. Wayeḍ akin i wagi ihwa-yak kan, ulac. Am win yettwalin asigna, يفرق بين الرباب والسراب. Akin i wagi asigna-agi iccaḍ, ifud, ulac aman. Wayeḍ nniḍen akin i wagi, bismillah ma sha Allah. Muqel kan anda d-teɣli lehwa. Yakk nekcem lehwa, asigna, iger n ṣṣaba meɛqul. لا يمكن، lukan nuɣal lqaɛida-agi, الأصل في الكلام الحقيقة. Ak-iniɣ, لا، لن تفهم المراد. Ilaq ad truḥeḍ القاعدة الفرعية الثانية i d-yennan: إذا تعذرت الحقيقة يصار إلى المجاز. Lmeɛna-is, wagi ur yewjid ara, ur iɣra ara mliḥ, ur igerrez ara, d ayen imi nettraǧu nnatija-agi, إلى آخره, d lemtel. Tigad-agi, ad uɣaleɣ lqaɛida nniḍen ferɛiyya. D acu d-nnan? المطلق يجري على إطلاقه ما لم يقم دليل التقييد نصا أو دلالة. ما معناه؟ المعنى العام لهذه القاعدة الفرعية: الأصل في الكلام أنه يجري على إطلاقه بلا حدود أو سدود. فهو لفظ مطلق. إذا أطلق الكلام، الأصل أنه يفيد جميع المقاصد، مطلق. ولكن إلا إذا قام دليل، الدليل قد يكون نصا وقد يكون دلالة. لذلك نفتح واحد فقرة، يعني هامش، قوس، مبحث أصولي. يقول لك: متى يحمل المطلق على المقيد؟ متى؟ يقول لك: الأصل أن اللفظ يكون مطلقا، ولكن أحيانا يحمل، يقيد، llant قيود معينة. أجتهد باش أداوي بعض الأمثلة. مثلا، yiwen ma yeqq-ak ini: والله ma ččiɣ si ttejra-yagi. Ma ččiɣ si ttejra-yagi, yeqq. Mbeɛd, yiwen wass yečča aɛeqqa. Balak ttejra, balak d tazdayt n ttmer, balak d azemmur, balak d tiẓurin, balak. Lmuhim, ad as-nini, keččini ad tḥenteḍ. Ur k-iqqar ara ur ččiɣ ara akk ttejra, neɣ ur tt-iwiɣ ara. Teččiḍ si ttejra, walu kan yiwet. Yiwen uɛeqqa, dayen. D tanqelt, teččiḍ tabexsist, yiwet. Ad tḥenteḍ. هذا ما كان. لأنه dagi المطلق يجري على إطلاقه. يجري على إطلاقه. لعدم وجود لا نص يقيده ولا دلالة تصرفه، ولا صارف يصرفه عن هذا الإطلاق. لذلك as-tiniḍ, ilaq ad txedmeḍ, tkeffreḍ fi lyamin, كفارة اليمين اللي هي موجودة في سورة المائدة، الآية 89، كفارة اليمين. Tefra? أجتهد bac ad d-fkeɣ أمثلة nniḍen. طيب, daɣ dagi di lḥaqiqa, tella الحقيقة اللغوية، tella الحقيقة، tella، يعني، الحقيقة اللغوية يقابلها المجاز اللغوي، tella الحقيقة الشرعية يقابلها المجاز الشرعي، tella الحقيقة العرفية يقابلها المجاز العرفي، إلى آخره. ممكن ad d-awiɣ yiwen lḥadit ad ɣ-iɛiwen mliḥ في فهم هذه القاعدة. المتبايعان، neɣ البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. العقود كيف تبرم؟ تبرم في مجلس العقد. Ad mlilen sin neɣ tlata, ad xedmen lɛeqd. Ad xedmen lɛeqd. Timlilit-nni, amkan-nni qqaren-as مجلس العقد. مجلس العقد. Di مجلس العقد، هل يشترط وحدة المكان، اتحاد المكان؟ Ilaq deg umkan-nni ad qqimen di 4 lmitrat-nni, neɣ rrif n ṭṭabla-nni, zzin-as di ṭṭabla, neɣ ima yella xedmen lɛuqud à distance, yiwen da, gar-asen 3000 les kilomètres, mxalafen. Ad naf lqaɛida-agi belli المطلق يجري على إطلاقه. Ma ur nefhim ara lqaɛida-agi, ad k-iniɣ rju, ma ur temlalem ara face à face, lɛeqd-nni ur iṣeḥḥa ara. العاقدان في مجلس العقد، هل يشترط تواجد العاقدين في مكان معين بذاته؟ الجواب لا، لأن العقود تبرم كما قلنا بالألفاظ أو ما يقوم مقامها بالكتابة. Tura ass-agi di zzman n wass-a, ad xedmen lɛeqd à distance, s lWhatsApp, s les messages, s l'internet, s kada. Ad xedmen lɛeqd. Gar-asen آلاف الكيلومترات. المهم يكون الكلام يفيد الحقيقة، الحقيقة لا المجاز، لأنه الأصل هو الحقيقة. زيد، إعمال الكلام أولى من إهماله، خاطر إهماله معناه نعتبره لغوا، نعتبره عبثا. Netta awal yesɛa azal. لكل قول أثر. Yiwen da, wayeḍ dihin, wayeḍ dihin, ad msefhamen, ad s-yini ad nexdem import-export. Yallah. Msefhamen s wawal. Ayen ilaqen d lekwaɣeḍ ad yettwaxdem. Ceggeɛ-iyi-d procuration, ceggeɛ-iyi-d kada, ceggeɛ-iyi-d registre de commerce-inek, ceggeɛ-iyi-d kada. Ẓram akk lumuṛ n lbanka, la, c'est des procédures tigad-agi. Tigad-agi kecment di lwaǧibat attabiɛa. Nesɛa qawaɛid fiqhiyya ad nuɣal ar ɣur-sent. Llant kra lwaǧibat tabiɛa. Tabiɛa, zik ssafar, ad ruḥen ad ḥuǧǧen, ur ḥwaǧ ara lviza. Démarrer kan, ruḥ u xlaṣ. Walakin la, yuɣal مع الوقت الدول عندها تنظيم، تنظيمات جديدة في إطار المصالح المرسلة. Mbeɛd ilaq lpaspuṛ, جواز السفر، وبعدين ilaq lviza, ilaq kada, تأشيرات، وإلا هذه كرة أرضية. Aql-aɣ di lqaɛa n Ṛebbi subḥanahu, di lkura al-arḍiyya-nneɣ yakk. Lkura al-arḍiyya n Ṛebbi subḥanahu. Ameɛna, ad nuɣal ama d lɛuqud-agi, ليس شرطا الحضور الفيزيائي، l'existence physique، داخل، في مكان معين. لا. المهم يكون الكلام gar-asen, msefhamen, xedmen lɛuqud, إلى آخره، إلى آخره. D aya kan. Ṭabɛan, tagi daɣ, ad nettuɣal ar ɣur-sent, tagi كلها قواعد مرجعية. Si الحلقة القادمة ad nuɣal مباشرة إلى الكتاب. يعني هذه القواعد شرحها الإمام الونشريسي بطريقته، بطريقة تأصيلية، تفصيلية، تفصيلية، تفتيتية، أحيانا استفهامية. Yesɛa lmenhajiyya-ines, yesɛa-tt, أشرنا إليها فيما سبق، walakin tigad-agi ad nettuɣal ar ɣur-sent. Tella lqaɛida nniḍen: من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه. D acu lmeɛna-is? Win, الذي يستعجل الأمر قبل وقته عوقب بحرمانه. يجي واحد يصلي العشاء بعد المغرب مباشرة، حرم الأجر، ذمته مشغولة بصلاة العشاء لم يصليها، yeẓẓul qbel lawan. Ṣaḥ? Yečča Remḍan qbel ad yedden lmeɣreb. Kif? Amek ara yawi lajer? Akini ad yawi lajer, xaṭer uẓameɣ ma yella 9 swayeɛ, ma yella 14 n ssaɛa. Nekk uẓameɣ 13 d nnefs. Aba Rebbi yefk lajer n 13 d nnefs. Ccɣel la note. Mais ما ينفعش. لأن الصيام عبادة واحدة. Ur tuẓameḍ ara sik. Ma mazal 5 dqayeq ad idden lmeɣreb, kečč teččiḍ, Remḍan-ik iruḥ. Ma teččiḍ xaṭa'an, ad s-tɛiwdeḍ. لأنه tagi شرحنا الحديث-nni، المدرسة المالكية ما هو موقفها من هذه المسألة؟ ذكرناها. يقول لك بلي تقضي لأنك لم تصم. Ad d-tiniḍ من أكل كذا، النبي صلى الله عليه وسلم، lḥadit-agi ṣṣeḥ. Win iččan yeswan, فقد أطعمه الله وسقاه. Ih, mbeɛd, هل يفيد الحديث عدم القضاء؟ لا يفيد الحديث إطلاقا. والمدرسة المالكية لها قوة الحجة في هذه المسألة جدا. Wwin-d ḥadit: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ih, رفع الإثم فقط، ولكن أنت لم تصم يومك لأنك خطأ. Am tẓallit, أخطأت، رقع. كيف ترقع؟ Ɛiwed. Mi yekfa Remḍan, ɛiwed-as. Ayɣer d-fkiɣ akkagi, من استعجل الأمر قبل أوانه؟ Matalan, yiwen ixdem wasiya i wayeḍ, testament. Testament, mačči donation, mačči hiba, wasiya. الوصية كما نعلم تنفذ بعد وفاة الموصي. Alammi yemmet win tt-yuran, ad d-yas win ara yesfaydin ad tt-yawi. L'application, تطبيق الوصية بعد وفاة الموصي. هذه معروفة شرعا وقانونا. Walakin lmustafid awakini iṭewwel. Yexdem-iyi testament 20 sna, mazal yemmut. Yugad yemmet. D acu ara yexdem? Iruḥ ad t-ineɣ. يقتله. Mi t-yenɣa, d acu ara yeḍrun? Mbeɛd ad iruḥ ad iṭebbeq lwasiya. Xaṭer Rebbi yenna-d: من بعد وصية توصون بها أو دين. K-d-yawi laya gaɛ. D Rebbi i d-yennan. U c'est vrai, hein? تطبيق الوصية بعد وفاة الموصي. Akin les héritiers, lwarata, ḥebsu. Ma tqesmux ttarika ḥetta nṭebbeq lwaṣiyya ntaɛi. Sin mreḥba yes, lɛeslama. Ǧǧaɣ kan ad nesfeḍ imeṭṭawen, après lɛeslama-k. Alamma d-iffeɣ wawal, l'enquête belli d netta i t-yenɣan. Ah, tenɣiḍ bac, dagi ad d-tas lqaɛida-agi. من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه. Ma teddihac, تحرم منها. Twalam ccariɛa? Logique neɣ xaṭi? Xi c'est logique. Acu k-yewwin? Eǧǧ lumuṛ ad lḥunt normal. Ɛadi. Eǧǧ lumuṛ ad lḥunt normal. Ma yekteb Ṛebbi yemmut, ma ruḥ ad tṭebbqeḍ lwaṣiyya-nni, d aya kan. Lerẓaq deg ufus n Ṛebbi. Mital axer. Yiwen mi iwala qrib ad yemmet, dayen, nnan-as keččini, condamné, stade final, am akken qqaren ṭṭebba, awi-t ad yečč ad isew, xaki qqaren ṭṭebba, am akken awi-t ad yečč ad isew, nuɣal nefhem langage-agi. Amexluq-nni ad yebru tmeṭṭut-is ṭṭalaq ba'in baynuna kubra. Juste après yemmut. Balak 3 ayyam, 4 ayyam, ssmana, aggur yemmut. Ayɣer s-yebra? Bac ur twerret ara. Ur yebɣi ara ad twerret. Ah, ṣafi akka. Tagi d-ḥkiɣ teḍra di zzman n Ɛutman ben Ɛeffan. Mbeɛd amek i s-semman? Ṭalaq lfar. Ɣur-k ad s-ternuḍ lhemza, ah? Lfar. Yeɛni, الذي يفر بالميراث, bac tameṭṭut-is ma tewṛetc. Sidna Ɛutman حكم بعكس ذلك. Yenna-yas ad tewṛet. Ɣas tebra, yerna ṭṭalaq-nni ameqqran, ur ɛniɣ axxam deg ssawleɣ. Ṭṭalaq-nni ameqqran, ṭalaq ba'in baynuna kubra. Ayɣer? طبقا لهذه القاعدة: من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه، neɣ عوقب بعكس مقصوده. Tqesdeḍ akka, ur tettawiḍ ara. Ad d-ini ḥaǧa uxra. Yiwen zzakat, yaxi zzakat tesɛa nniṣab. Tesɛa nniṣab. Netta acu ara yexdem? Almi qrib d aggur-nni-ines, iruḥ ixdem, issufeɣ adrim. Yuɣ-d ṭumubil, yuɣ-d kada. S nniya bac ur ittzekki ara. Ad nemsefham mliḥ, ha? Ma yuɣ-d ṭumubil kan akka, s nniya normal, tusa-d l'occasion, yuɣ-itt-id. Yenqes-d nniṣab, as-ini keččini la tuzekki. Dayen. Yeɣli-yak-d ssekna. Ssekna, tefkiḍ idrimen, ur tettɛeccireḍ ara. Yenqes-d ɣef nniṣab-nni. Ima yiwen ixdem-itt exprès, exprès. يعني يقصد الفرار من الزكاة، فقام بعملية معينة من أجل تنقيص، إنقاص، الإنقاص من نصاب الزكاة، باش يكون دون النصاب، لكي لا يزكي، فرارا من الزكاة. هنا الفتوى طبقا للقاعدة الفقهية وجبت عليه الزكاة، ذمتك مشغولة بالزكاة. As-tiniḍ ad tzekkiḍ, d tagi d lfetwa. Mbeɛd yerra-k d Rebbi, والفتوى غير ملزمة. Mačči bessif. Tenniḍ-as, ma yuɣ awal-ik dɣa lxir a rrbeḥ, ur yuɣ ara awal iḍebber aqerru-s. وهناك أمثلة كثيرة di lmewḍuɛ-agi, القاعدة المهمة، القاعدة الفرعية، اللي هي من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه. Llant قواعد nniḍen، سنشرحها إن شاء الله في الحلقات القادمة. Timlilit nniḍen, ma irad Rebbi, ǧǧiɣ-awen talwit. Ar timlilit. والسلام عليكم ورحمة الله.